Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Хулара пурӑнакансемпе пӗрле экологи акцине Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кун пек экологи акцисене ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта ҫеҫ 2000 ытла ҫын алла кӗрепле кӗреҫе тытрӗ. Хальхинче те тирпей-илем кӗртес ӗҫре никам та пӑрӑнса юлмарӗ. Хевеш урамӗ ҫывӑхӗнчи ҫырмана Шупашкарта пурӑнакансем тахҫанах кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Ҫӑвӗпех канма ҫӳреҫҫӗ. Анчах хӑйсем хыҫҫӑн каяша пур чухне те пуҫтармаҫҫӗ. Мусора вӑрмантан пӗрле илсе тухмалла. Пӗрле илсе тухмалла. Ҫавӑнта пӑрахса хӑвармалла мар. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ сиен кӳрет ҫак ҫырма-ҫатрасене. Кӑштах тасарах халӑха пурӑнма та лайӑхрах. Ҫавӑн пек мӗнсенче, парксенче уҫӑлса ҫӳрес те килет. Темиҫе сехет уҫӑ сывлӑшра ӗҫлени сая каймарӗ, тавралӑх часах илемленчӗ. Ҫанталӑкӗ те ӗҫлеме меллӗ пулчӗ, кунӗпех хӗвел пӑхрӗ. Кун пек субботниксене вара кашни эрнерех ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен ирттерме палӑртнӑ. Унта кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех хутшӑнма пултарать.